Ssalamu ɛlikum, aytma suytma, azul tawmat, Ɛebdelɣni, araq tzayec nhar-a. Dinni, qa mic neẓra, mara ẓrin aytmatneɣ, lɛunwan n live, ttaɛbi'a i lmasira ɣa yuqɛen, u d beɛḍ lmustajaddat x Arrif-nneɣ iɛizzen d lmuɛanat n lmuɛtaqalin-nneɣ u ca nneɣni. Tawmat Ɛebdelɣni, araq tzayec, tfeḍḍel. Azul isma, azul acetma. Karim-nneɣ, lmuhim, neccin nessen bin, lmuhim, nexs ad nessiwer nhar-a, ur-nneɣ icmeḍ, walakin, waxa icmeḍ, ur-nneɣ icmeḍ zi cɛaruya, walakin xeṣṣ-aneɣ ad nili nbedd, ad nili ad neddaɛ, ɛlac? Bac ndafeɛ ɣef lḥuquq-nneɣ. Nhar-a xseɣ ad nessiwer ag acetma s ucetma, belaxeṣ ini ǧan di Hulanda, ini ǧan utsen di Hulanda, di Almanya, di Beljika. Dinni ijjen n dicri nhar n 20, yeɛni sseft-a d-yusin, wa s-iqqim yallah yumayen, imi t-negga, ngi-t x acetmat-nneɣ i yeǧǧan uxa di leḥbusat, farqen-ten, ǧǧan di leḥbusat, di 11 n leḥbusat, luxa ɛawtani ksin-d ini ǧǧan di Dar Lbiḍa, di Ɛukaca, ɛawed farqen-ten x leḥbusat-nni ǧǧan di Ras Lma, di Ṭanja, qqaren-as Ṭanja 1, Ṭanja 2, ussan-nni, ḥetta ismawen wa nzemmar ad nessen ḥetta ma nnuɛ n leḥbasat, mac ten-semman. Acetmat-nneɣ aqa-ten ruxa ggin الإضراب على الطعام, yeɛni sbedden lmakla d waman bezzaf yid-sen, amya ruxa acetmat-nneɣ tmettan di leḥbusat, tmettan, yeɛni netnin ṭṭfen deg wawal-nsen, li'anna meḍlumin, li'anna ǧa ddafaɛen x lḥeqq. Acetmat-nneɣ ruxa bezzaf yid-sen, yemken ɛla menqa, yeɛni neggar ɣer lmukt. Neccin nhar n 20 ay acetma, tanitin ǧa ǧǧeɣ qbel ad ssiwreɣ x leḥkam-nni i iweqɛen di Dar Lbiḍa, lɛa'ilat n lmuɛtaqalin-nneɣ, n yacetmat-nneɣ, ǧa nebbhent ɣer dicri-yaɣt. U daysen ḥetta lberlamaniya, yeɛni weččmat-nneɣ, ntsemma-tt weččmat-nneɣ, waǧi li'anna ntsemma-tt amya, li'anna d weččmat-nneɣ belḥeqq. Kati Piri nettat tenna ag lɛa'ilat n lmuɛtaqalin, xeṣṣ ad tiri dicri-ya n 20 n abril, yeɛni sseft-a d-yusin. Ǧa ǧǧa tatin nenna-t qbel ad tewqeɛ ddeqqa n leḥkam haqa lǧa'ira, menqa lǧa'ira, yeɛni ḍḍalima, u acetmat-nneɣ di ijj n lweqt wami xasen ḥekmen azɣar, di, yeɛni, yunyu n wazɣat, netnin nnan neccin nerfeḍ ddeqqa n leḥkam, aḥkam ḍalima, u aḥkam baṭila, u nnan bi neccin wa nestinifc, u ḥetta lhay'a n ddifaɛ-nsen, yeɛni ǧa ǧǧa testajeb i yacetmat-nneɣ, li'anna ma meɛtarfac s leḥkam haqat, s ḍḍulm haqat, wala lqawanin-nni i idegg nniḍam-nni lmexzani lmeɣribi. Walakin, di 6 abril, s ǧiret, ḥekmen-d x acetmat-nneɣ nefs lḥukm i ǧǧa di libtida'i. U neccin datin di Hulanda, ad t-id-qqareɣ i yectma s ucetma, ǧa daɣ ɛelnan x lmuḍahara-nni qbel i leḥkam-nni. Li'anna nessen bi anna nniḍam-nni ḍḍalim ǧa yeggur, ǧa netmenna anna ad ifhem ixef-ines, ad ifhem, ma meqqar ad ifhem ixef-ines. Neccin wa ǧi bu d lacxaṣ, wa ǧi bu d amya waha, win iqqaren-as cceɛb rrifi, win iqqaren-as Arif, win iqqaren-as cceɛb rrifi. Ǧa netmenna zeg iwdan yenni lmutasalliṭin xaneɣ, i iselṭen x Arif, i iselṭen x rɣarb-nni ikmel. Ad fehmen ixef-nsen, ad fehmen bi anna lɛalam yewweḍ ɣer lmustawa nneḍni, wa ǧǧin bac tfekkaren netni. Walakin netni ɛad tfekkaren, maca tfekkaren lebda. Yeɛni, ssulṭa-nni-nsen, d lḥiqd-nni-nsen, d nnehb-nni-nsen, d liftiras-nsen ɛla lmustawa liqtiṣadi u ɛla lmustawa nneḍni, yeɛni, qeddin amenni, leɛqel-nsen iqqim amenni, stamerren, u di lḥukm-nni-nsen i ggin, umi qqaren netni, qqaren-as listinaf, u ḥekmen amenni, ajjin leḥkam am ǧaǧǧa di lḥukm libtida'i. Yeɛni, wa ɣeyyaren ula d lḥaja. Walakin, lmuḍahara-ya aqa-t, mi x jan nebbhen lɛa'ilat lmuxtaṭafin-nneɣ, yeɛni, neccin neɛtabar-iten lebda yinni d rraha'in, yeɛni rraha'in ma meɛna? Ittegga kic ij n nnuɛ am lɛiṣaba, teṭṭef-ac rebɛa n yewdan, teqqar-ac, ama ad tegged ma nxis ɣ-nec, niɣ ad c-neṭṭef. Qa ta umi qqaren rraha'in. U qa neccin, actmatneɣ, ṣṣanadiḍ-nneɣ, ibuharuten-nneɣ, i ǧǧan dini, ɛla ra'suhum Naṣir Lḥeqq, Naṣir Zzefzafi, ɛla ra'suhum Naṣir Lḥeqq, Naṣir Zzefzafi, wa ǧi qqareɣ manaya li'anna actmatneɣ nella, dini Jellu, dini Lmejjawi, dini Hebbaḍ, dini kulci actmatneɣ, kulci d ṣṣanadiḍ. Walakin, xa, yinni ṣṣamiḍ una dini, actmatneɣ i ǧǧan din, mi x-d-ffɣen x lḥeqq, x lḥeqq n Arif, x lḥeqq n ḥuquq linsan bṣifa ɛamma. Wa ǧi xa x Arif, walakin nniḍam aqa-t yugad ifhem ixef-ines, iga nefs leḥkam i iga di libtida'i, ikara-t ig-it ɛawtani di listinaf-ines. Mani qqareɣ manaya, qa nniḍam aqa-t, anna mutaɛennit, u zeɛma yugad ifhem ixef-ines. U neccin luqa, qbel ad dewwreɣ ɣer lmewḍuɛ aqa-t nniḍam aqa-t, nhar n 20, yeɛni nhar n ssebt d-yusin, ay actma, a suctma. Bac ma teǧǧam. Waxa yemken wa tewwḍem ca ɣer lwaɛi. Ssman yewweḍ. Belaxeṣṣ yinni ǧǧan da di Hulanda. Yinni ǧǧan di Den Haag. Dan din denni, mani ɣa yiri lmasira-nni. Gwa tiri. Ad tebda di Malieveld, bac ndegger lebda, trafostation, di Den Haag, ad tebda ɣer 10:30, ad nejtameɛ dini. Iwdan irifiyen, iwdan zi ṭṭarf, maci ɣir irifiyen, ḥetta iwdan nneḍni. Ad tasem ad tessenkarem lmunkar aqa-t, x leḥkam aqa-t. Actmatneɣ, ggin liḍrab x ṭṭaɛam, yeɛni wa tetten wa ssen. Aqa-ten di leḥbusat, sawa di Ras Lma di Fas, wala di Ṭanja xenni n leḥbusat, wala di Tiṭwan, wala di leḥbusat nneḍni. Init manar lmunkar-a, aḥitu ka bnadem, mac d-teǧǧam ka d iwdan, ur tagdet, ur tagdet, ma ken-yuɣin. Mara deg wam ɣer mizidawin, deg waman mizidawin, lmuhim bnadem idekker Ṛebbi wala, lmuhim ɣas can cḥaǧ deg wur-ines binna iggwa itxemmem i laxira. Iwdan aqa ɣasen ḥetta min iǧǧa lux, lux, lux. Di lɛalem amin tiɛic, wa tiɛicen iwdan mliḥ. Ffɣet, stenkaret, stenkaret manaya. Irit, ɣawen yili wur, wur. Wur n linsan mara tirid, mara d amesrem, iwari d amesrem, n ṣṣeḥ, s wur-inec. Bedda g actmac, stenker manaya. Kul ṣṣut, kul ṣṣut, ibedd ag actmas, ad t-iɛawen. Walakin mara tɣimam, tnuffam, ca dwa ɣer qhawi, ca dwa ɣer mzida yettẓaǧa, tɣileḍ iɛebbed Ṛebbi, wa tɛebbdeḍ ca Ṛebbi am yaw. Ad tɛebbdeḍ Ṛebbi mara tḥenniḍ x umac. Mara tḥenniḍ x umac, Ṛebbi ad ak-iqbel lɛibada-nni. Mammi tnuffam, mammi ḍabbur, mammi txemmam ɣer ixef-nwen. Lmuhim ay actma, wa ǧi qqareɣ-awen manaya binna ccateɣ da, qa nhar n ssebt. Ɣar 12:30 ad tebda, ad nbedd di Maléfique, di Den Haag. Ffɣet iwa ay acetma. U kenniw i yeǧǧan di Den Haag, aqa-kem dini bezzaf Irifiyen. Wa qa dini bezzaf n ccurafa. Irit d ccurafa, irit. Irit d ccurafa. Init a nini ad nestenkar lmunkar. Acetma-twen ruxa tmettan di leḥbasat. Qa ggin sbedden. Wa tetten wa sessen. Aremḍan itqarab-d. Xaṭer wa ǧi deg aremḍan. Li'anna aremḍan yeɛda xasen di 2026, yeɛda tabarcant x lɛailat-nneɣ di Arif-nneɣ. Yeɛda x lɛailat-nneɣ. Di lɛid, qemɛen-ten, qemɛen-d imɣaren-nneɣ. A mani ǧǧan. Wa taggdet. Beddet, beddet. Wa ken-id-teṭṭef ḥedd. Taḥem ɣer lɛuṭla, taḥem ɣer tmurt-nwen s ujeǧǧif-nwen d azegrar. Tamurt-nwen. Qa tenni ij lɛiṣaba tameẓyant. Qa teẓrim ma itewqiɛen di Ssudan, mani iweqɛen di Lǧazayer. Mayemmi nitni wac tamurt-nsen bedden xas. I kenniw ma ken-yuɣ? Ta tenni d tamurt-nwen, tamurt n Lmeɣrib, tamurt n leḥrar. Lebda d iḥurriyen ay acetma d sucetma. Beddet, mara tbeddem, iwdan-nni iǧǧan di Lmeɣrib, wa fehmen ixef-nsen, wa fehmen. Walakin mara tbeddem ta kenniw. Walakin ma ḥedd i kem-tnuffam, kulci itfekkar ɣer ixef-ines, nec, nec, nec. Yinni wa fehmen ca ixef-nsen. Yinni ugayen ad fehmen ixef-nsen. Ad ten-sfehmen kenniwen. Yeɛni kenniwen, nec, cek, cem, win, win. Nuxni ad fehmen. Qa mya deg wadi lɛalam ikmel. Ay acetma, ɣas ucetma. Wa nṭileb mci wa neḥqed ḥqed. Wa neɣ bu lḥiqed. Wa nxis bu ḍḍarar i ca n ijent. Wa nxis ad iṛeḥ ca n ijent ɣer lḥebs. Yinni simmal t-id-iqemɛen di Lmeɣrib, ad nsamḥ-asen ddunya u laxira. Ax a neɣ beɛden, ad beɛden x acetma-tneɣ, ad jjen lɛailat-nneɣ ad ɛicen bḥurriya d lamn. Mara tfehmem may. Idan nhar n 20, ffɣet-iw, aset-iw, astenkaṛ, beddet. U manaya, ṣṣubt-a aqa-t, lɣaḍab itaweḍ. Mara ad tasem, ad tessiwlem, ta kenniw. Wa wen-yini ḥedd get cciɛar, la yefreḥ, la yeqbeḥ. Uyat, uyat. Bi ad tgem masira ṣamita, listinkar. Ṣamita, yeɛni ur ssawal qaɛ. Uya, waha g ubrid, ini nec, manaya wa yeɛjibc. Wa yeɛjibc, ur ssawal qaɛ. Din wa yessiwlen. Lmeɣrib tamurt-nwen. Arif tamurt-nwen. A ɣas ḍaḥem. Ɛla, bla xaṭer ca n ijent. Deg unebdu. Di ṣṣmayem. Di tefsa. Sat ɣer Lmeɣrib-nwen. Tamurt-nwen. Ur tent-itekkes ḥedd. Walakin, maci mara teffɣem-d ɣer lmasira ad tirim agwa tagdem. Ur-nwen qa-nsen yecmeḍ, am acna yecmeḍ qaɛ ur-nneɣ. Walakin, ur tnuffar, ffɣem-d, ay acetma, sucetma. Beddet, beddet, ag acetma-twen, beddet ag lɛailat-nneɣ, lmuxtaṭafin-nneɣ, ṭṭfen-ten din d rraha'in, ay acetma, sucetma. Qa nhar n 21, kadalik nhar n cḥedd. Qa di Lmeɣrib, ad bezzaf yid-sen, gwa ffɣen di Rrbaṭ. Li'anna lɛailat n yacetma-tneɣ, ruxa, ɛrayen yemken ɛla ṣraf lmut, aqa-ten di leḥbusat, tmettan, yemken. Gwa ffɣen di Rrbaṭ, gwa ffɣen di Rrbaṭ. I kenniw datin di Den Haag wa teffɣem, ffɣem-d ay acetma d sucetma. Manaya, ineffeɛ kulci, ineffeɛ-iken kenniw, ineffeɛ kul waḥed, ineffeɛ lɛailat-nneɣ, ineffeɛ iḥenjar-nneɣ i d-yulin imeẓyanen, bac ad ɛicen di lḥurriya, bac ad ɛicen ula d yejmaten iqhar. Mci nǧi nxis. Mliḥ. Di Rrbaṭ-nni ad ḥekmen iwdan, ad ilin dimuqraṭiyen, ad ḥekmen s lḥeqq, ad ḥekmen. Dagi nxis qaɛ-idneɣ. Neccin warǧin tmenɣa g ḥedd amya waha, warǧin tmenɣa. Nxis ɣar lḥeqq-nneɣ wa, bac bnadem ad yili d aḥurri, mac tɛicem da di Hulanda, wa ken-d-iṭṭef ḥedd, deg wan tesǧilet, juj n tǧilet, neɣ 4 n ṣṣbeḥ, niɣ ṭṭfet ṭṭubis, niɣ abulisi wa c-iḥeggar, siwa ma di ḥaja teqbeḥ, qa tenni ḥaja uxra, qa tenni di lɛalam ikmel, qa ḥaja ḍahra, ta di taddart, ta di taddart, lɛaila, lab, lum, mara ḥaja Ramzan iga ḥaja teqbeḥ, qa labudda itmerra akid-s. Qa takin ɛadiya. Walakin yina qa warǧin tmenɣan akid-neɣ. Yina ḥaqudin, yina hercen, hercen. Yina mra, yina ccin n Lmeɣrib-nni ikmel ccin-t, ccin-t. Ccin-t ɣa nhar jar-asen di Lmeɣrib, di lberlaman, jar-asen. Yini lḥizb-nni umi qqan lmuɛaṣara-nni wala lmuhim, umi qqan PAM-nni, menɣen jar-asen, uktin wenni umi qqan Ben Cembas, lianna ijj zay-sen, ixis ad yili d nnaib, lianna leḥzab-nni mac teggen, luɣa ticcen twezzaɛen jar-asen, wa ɣa yilin nnewwab n ṛṛa'is n lberlaman, kul leḥzab ticcen baɛḍ leɛḍa'-nsen, wa ɣa yilin d nnewwab, u mi itiri nnaib, lmeɛna-ines itiri ɣas bezzaf n ṣṣalaḥiyat, itiri xmi yejtamaɛ di llijan, ticcen-as ttaɛwiḍat x lijtimaɛat igi, deg lianna kul ijtimaɛ dayes 3000, 4000 derhem x lijtimaɛat, ani xas lmadda ɣas ticcen i llejna-nni. Wa qa tmenɣan x lmanaṣib-nni, matalan, wigid di lḥaraka cceɛbiya kadalik, menɣen din s lbulis jar-asen. Ay fehmet ay acetma, a sucetma. Mara ddeqen Lmeɣrib, mac tga ddewla-nni. Wa yina haqayen, ad yina i d-ittṣeyyaden tamurt-nni, umi tsemman binna qqaren-as, qa yusi-d ijent, umi qqaren Cbernizi, Littiḥad Lictiraki-nni, hadi ican ktar 10 ayyam qbel ad teṣder leḥkam, wala 5 ayyam qbel ad teṣder leḥkam. Ibda icad di lḥirak n Arif, ibda. Yina haqin, aɛezzun, aɛezzun, din ɛacin ixef-nsen, ixef-nsen. Yina ggar x uɛebbuḍ. X uɛebbuḍ-nsen. X uɛebbuḍ, aɛezzun, lmadda dini, uxa tɛicen amenni, uxa qqaren ɛac, uxa. Ad yina gi ttṣeyyaɛ Lmeɣrib-nni. Ma tfaqem qaɛ-idwen, ma wa tfiqimc. Qa mara tbeddem, qa teffɣem ɣer ccawariɛ, qa stenkaṛ, ayenni simmant, ggwa d awren, ggwa ṭṭfen ṭṭiyyara ad awren, ɣasen din ɛacin tabara, ɣar ad ffɣen ad kcen din ɛacin, a xen-sbedden ɣar, wa xen-qemɛen acetma-tneɣ, wa ten-tɛeddiben di leḥbusat. Ɣar ad beɛden xaneɣ ɣer ukesxaqt. Walakin mara teffɣem ɣer ccawariɛ, ad awren yina. Ad awren, ad tḥaram tamurt-nwen. Nhar 21, a wen-iniɣ ay acetma. Ggwa ffɣen kadalik di Rrbaṭ. U netmenna ad ffɣen, ad ffɣen, wa xeṣṣ-asen ad ffɣen. Ad stenkaren mani tewqiɛen di tmurt-nni. Raḥen akked lasatida, akked lmuɛellimin, iggen-asen umi qqaren ttaɛaqud, meɛna teggen-asen lkuntra. Ɛemmas meskin ma ad ixdem binna ad yili mertaḥ. Qa mun warǧi ca mertaḥ deg ixef-ines di lxedmet-ines dinna, ɛemmas ad isseɣar iḥenjan mliḥ. Yeɛni iwdan-a haqayen mani ggwan, mani ggwan. Mani ggwan. Awɛat ay acetma d sucetma. Wa teqqim di parti wala ad taḥem ar lmesjid, ad tɛekɛem uha, ad tɛerḥeḍ. Din leḥwayeǧ nniḍen. Mliḥ lɛibada, mliḥ ssujud, mliḥ, yeɛni lxucuɛ, ya Ṛebbi, dinna-nni. Walakin, ya acetma-twen, lmeqhurin, lmeḍlumin, lmeḍlumin di Arif, u teggent am yeɛni can belɛellali, teggent s lɛunṣuriya, teggent s lḥiqd. Wa zemman ad ffɣen di Gɛawi, wala di Miḍa, wala di Nnaḍur, wala, lmuhim, siwel x Lḥusima, wala Imzuren, wala Bikuḍa, wala Bni Waɛid. Ay ssawar di jwayeh nniḍen n Arif, wa zemman ad nhezzen. Walakin di Rrbaṭ, Ddar Lbiḍa, tteffɣen, ǧǧan-ten. Ǧǧan-ten, sbeyyanen i lɛalam binna ucin qqaren-aneɣ ijj ddustur, ḥeqq dayes binna ḥeqq ttaḍahur, ḥeqq ssilmi, ila axirih, ma xsen ad ffɣen, ad ffɣen. Wa ffɣen di Arif, tura d uktic. Wa ǧǧan ad ffɣen, yalla, ad d-asen xemsa, setta, sebɛa, wala deg wayen yebdan ɛad bac ad jemɛen, tura usin-d ini 300, 400, 500 n yiṭan-nsen, samḥ-iyi ma ad iniɣ awar-a, yeɛni الجحافل القمعية, tura xeccen-d ɣar-sen. Wac wa tin maci d lɛunṣuriya? Wac tin maci d lɛunṣuriya? Wa tin waǧi d lmunkar? Tatin wa tzemmam ad tfehmem. Tessawareɣ ɣir i Irifiyen. Tawa, anda tɣa reɛqed. Xmi d-tas lɛuṭla deg wamar n Lmeɣrib. Mliḥ, xas ad taḥem, xas ad taḥem. A tamurt-nwen, tamurt-nwen, neɛrif tamurt-nwen. Ad tqisem ad tenyem di ṭṭeyyara. Teggwam ferḥanin. Iwa, ad txeccem ɣer lmaṭar, ad ibda uɛewweq. Ama ṭṭeyyara tɛeṭṭar, ama xmi ara awḍem dini, akken kaxsen, xmi xas ad tdewrem, ɛawtani tafed lmuɛid di ṭṭeyyara, tafed ɣer 11, wa jjin ḥta 24, tebqa iɛawen kul aseggas, ur tessnemt. Xmi teggwam tcekkam, xmi tasem ad tcekkam, ad tɛedda ɣir ijj n 4 cchur, 5 cchur, ɛawed tettum, ɛad tura tdewrem. Nhar-a, nhar-a, wen-iniɣ ijj n lexbar. Da, di Hulanda, di lmaṭar n Schiphol, ṭṭeyyara teggwa ɣer uɛawi, xas ad teffeɣ ɣer 21. Nhar-a ɣir bdan ijeggwan ad raḥen di ṭṭeyyara-nni, jjin-ten dini 4, 5, 6 n sswayeɛ. Wa ḍaḥ ca ṭṭeyyara-nni, wwin-ten ɣer Hôtel Ibis. Nsin din di Hôtel Ibis, nhar-a ruḥ. Am t-id-iniɣ ya cetma d sucma yeǧǧan di Hulanda. Tar di wci yemken ad ten-awin ula ḥta ma mmenɣen. Mana lmunkar-a, mana lmunkar-a? Mana ddewla-ya haqet? Bla ma nessiwel x acetma-tneɣ yeǧǧan di leḥbusat. Wac ddewla-ya haqet tatin ddewla ta? Yak tɛicem da, kenniw tɛicem da di Hulanda. Tqisem ferḥanin, ad taḥem di lɛuṭla, ad taḥem. Waqed da ɛa'ilat, yak tesranay cahada. Qad sran, cḥal n yacetma-sen, sucetma-sen, wala yemma-tsen, wala sucetma-sen, yeggwar ṭṭfen ṭṭeyyara-nni, yeggwar ɣer ɛawi nhar-a, ɣer 21. Wa duri. Iwdan-nni qa wwin-ten ɣer l'hôtel, ɣer Hôtel Ibis, ḥaḍi ṭṭsen. Ḥta ma mmenɣen. Bac di wci yemken ad raḥen di ca n ṭṭeyyara. Mana leɛjeb-a? Wac ad tfaqem? Ur k-id-syan tamurt-nni. Ma ɣa waǧi wiben? Mana lḥiqd-a haqat x Arif? Mana lḥiqd-a? Cinu ɣaneɣ bu lkarahiya yebdan? Wa ɣaneɣ lkarahiya. Walakin, acetma, sucetma, ad niri jiddiyin. Qa waǧi ttewṣif, nuḥer nessawal, neqqar qa wanitin, iwdan haqayen, aqa lfasad. ما معنى الفساد؟ Taca, yeɛni, qa twala, qa nessawal ruxtiya, taca, win yeǧǧa cawraq, yeɛni, harracawi, mraya qaɛ tessemt, waǧi mi xas tessiwel. Yeɛni, lmeɛna-ines, nebda negg ɣer ttewṣif, ttewṣif. Qaɛ idna nessen-it. Ula d lḥact ma teggwa mliḥ di tmurt-nni. Mca teggwa mliḥ. Ɛemmas ad nas beɛda danitin. Qaɛ nili, qaɛ muhajirin, wala ntɛic danitin, wala. Beɛda mca teggwa mliḥ, qa-neɣ mliḥ. Amec tɛicen Hulanda, qa tɛicen di tmurt-nsen. Amec tɛicen Iswidiyin, wala Ifransawiyin, wala. Muhim, wala, muhim, qaɛ dduwal di lɛalam tekmel. Ajma neɣzi ttewṣif. Ha lfasad, ha lqemɛ, wah nessen-it. Dini lfasad, dini lqemɛ, dini kulci. Aruxa nhezz-d. Init kafa. Init kafa zi lfasad haqat. Lmeɛna-ines, qa nessen-it, ṣafi. انتهى الأمر. Wencin k Irifiyen. Ad nini بأن xas ad nsiyyar ixef-nneɣ s ixef-nneɣ. Lmeɛna-ines, acetma-tneɣ, sucetma-tneɣ, rebɛaḍ, ɛad qa-ten danitin, tneḍḍan, ssawalen, xmi qqan القوات العمومية. Umi qqan القوات العمومية؟ Qqan da di Urupa, di dduwal ddimuqraṭiya, umi qqan القوات العمومية. Yeɛni, Men beɛd qa necc qa-nni quwwat ɛumumiyya. Abulisi iddafaɛ x lmuwaṭin qanuniyan. Tni umi qqaren lquwwat lɛumumiyya, wara ljic-nsen, wara ddafaɛen x lmuwaṭin-nsen. Wa tenni maci quwwat ɛumumiyya di Lmeɣrib. Ta lmusṭalaḥat-nni ggent ḥetta beɛḍ lasatida-nneɣ, beɛḍ lmuḥamiyin, beɛḍ lḥuquqiyin. Maci quwwat ɛumumiyya di Lmeɣrib. Tenni quwwat lḥirasa lilmalakiyya wala lɛiṣaba lḥakima. Quwwat lḥirasa, laysat quwwa ɛumumiyya, beɛda kamusṭalaḥ. Rebɛa, qa lmuqaraba lamniyya. Maci muqaraba amniyya, deqqen n wawar-nni, lmuqaraba-nni, sfuhri iwdan, ma meɛna lmuqaraba? Tenni, wenni tadaxxul qamɛi liljaḥafil lqamɛiyya lihadihi lḥaras. Lḥaras maci lmalaki, walakin lḥaras lmalakiyya. Wantaha lamr. Lianna ḥetta laḥzab-nni i dinni, min semma, lmuhim, wac dakakin, yeɛni, bilfiɛl dakakin, lianna ggaren ɣa x uɛeddis-nsen, lianna kullaha rayɛiyya, laḥzab-nni kulci, la din beɛḍ istitna'at, din iwdan ccurafa di beɛḍ laḥzab, maci kulci, din beɛḍ laḥzab, dayes iwdan ccurafa, kaɛḍa ḥizbiyyin, nefs awal, waǧi katanḍimat ḥizbiyya. Yina ḥaras lilmalakiyya. Amma mi ssawaren rebda, rebɛaḍ ɛellmen-t, yin magister g wawar ixwan, mi qqaren lmuqaraba lamniyya. Lmuqaraba lamniyya, qa di Arif, iwdan ǧaǧǧan amin ilum ɣ ixef-nsen. Wa tɛeddin x ḥedd. Mi qqaren muqaraba amniyya, lmeɛna-ines, amexma lamn itmess. Ejj-iken zeddeq-nni n wawar. Ḥetta di lkitabat-nwen, ḥetta di tedwinat-nwen. Muqaraba amniyya. Muqaraba, maci muqaraba, hadak tadaxxul qamɛi. Taqaɣ ticanj beɛḍ, ǧǧan di beɛḍ ljemɛiyat, mi isemma ḥuquqiyya, xas ssawalen x ddeq n wawar. Tadaxxul qamɛi. Tadaxxul ɛunṣuri. Liquwwat qamɛiyya, wa hiya kullaha min ajl lḥirasa lilmalakiyya di Lmeɣrib. Lianna tma ɣir ccexṣ, kulci laḥzab-nni, kulci yadur ɛla ccexṣ. Wa idur, wa itenneḍ lmenḍer x 40 milyun lbacar i din iǧǧan. Dini tenneḍ lmenḍer x ij n ccexṣ, la aktar. Ɛlac? Lianna laḥzab-nni kulci taɛezzun cwit ssadsa, lianna rɛiyya, ɛezzun di lɛercin, manzi ɣa xeddsen lmaqerrat-nsen, laḥzab-nsen, xeddmen amya kulci yid-sen, mamec ad sxedmen ccabibat-nsen, kulci laḥzab-nni, ha ccabiba n fulan, ha ccabiba n fulan, bac sadafen-ten di lxedmt, yin-asen umi qqaren lmujtamaɛ lmadani di ljemɛiyat ttaqafiyya, ljemɛiyat, kulci laḥzab-nni tafen di ljemɛiyat-nni, tetten, sessen ɛla ḍher cceɛb bikamilu, i iteccen ḍḍara'ib. Ḍḍara'ib manaya? Iwdan, mɣad hamya, wa s-nuci ddewla ula d lḥajet. Amma ɣas lḥanut-ines meskin iḍebber-it-id. Lmuhim, s lɛaila-ines, amma ɣas ca n lweɛd, amma l'aɣlabiya qa-ten datin di Uṛuba, sqaten iḍawen n tmurt-nsen. Lmuhim, mazal iɛicen, iga ca n tḥanut, iga ca n tqahwayt, Yinni mazi ṭṭfen ḍḍarayeb bac ssexdamen yinni umi qqaren ruxa ljemɛiyat-nni n lmujtamaɛ lmadani, u l'aɣlabiya zzaysen zi leḥzab-a haqat. Kulci ɛiṣaba d yict tɛicen amya, bac tɛicen jar-asen. Ad tafed ca n uluf n ljemɛiyat, umi semman ljemɛiyat lmadaniya. U ḥetta ṛṛays n ddewla, yeɛni Muḥemmed Ssadis, di lweqt ca n lmerrat iqqar bi anna, yeɛni ssiyasa dyal ttenmiya liqtiṣadiya wala, lmuhim, nnamudaj liqtiṣadi i gin tnayen ssiyasa facila. Li'anna ɛtamden x ddeqqa haqat umi qqaren ttenmiya lbacariya, x ddeqqa haqat ljemɛiyat, li'anna leḥzab kulci ɣarsen leɛḍa-nsen amya. U tɛicen amya, tɛicen amya. Ukafa, tamurt-nni waǧi bu nsen, tamurt-nni nneɣ, tamurt n Imaziɣen, tamurt n leḥrar. Din ij nnuɛ n lfacal d ameqqran. Leḥzab-nni, rux jar-asen, qa nniɣ-t-id ijini, d acu n lbunyat jar-asen di lberlaman, x lmaqaɛid u ɣayri n nnewwab, newwab n ṛṛays n mejlis n minat. Mani teǧǧam ay acetma d sucetma dini di Lmeɣrib-nni ikmel? Ssawreɣ ag acetma di nnawaḥi nneḍni, n ɣir Arif, di Laṭlas, di Sus. Akka, tekka. Akka tmenɣeḍ x lḥeqq-nwen. Lḥeqq-nwen, nni tamurt-nwen. Tamurt-nwen, u xeṣṣ ad nɛic s lɛizza d lkarama. Muc amec ǧǧat ruxa lumur. Lḥirak n Arif, amec tsemman rebɛaḍ, ad dewreɣ ɣer lmafahim. Mi qqaren iḥtijajat ijtimaɛiyya. Wa liḥtijaj qqaren-t mara dani deg waman n tfawt, xa yusi-d bnadem inna-c, iḥtejj, iqqar-ac yeɛni di ttaman. Niɣ amec iqqar Muḥemmed, nat Lḥasan Ttani, itekka lawbac. Ibda iḥtejj, qqaren-as ur qqar ddeqqa n wawal. Wenni d liḥtijaj. Amma mani iweqɛen di Arif, lḥirak cceɛbi rrifi, wenni siyadat cceɛb rrifi. Issars lmaṭalib-ines, lmaṭalib-ines lḥuquqiya, ma meɛnaha? Hadik siyadat cceɛb, laysa iḥtijaj. Hadak maci iḥtijaj. Hadik siyadat cceɛb. Teqqar-ac ejj-aneɣ zi ttemṣir n lɛaqar di Arif. Ejj-aneɣ zi nehb lɣaba n Arif. Ejj-aneɣ zi nehb lxayrat n lasmak i yeǧǧan di rebḥa n Arif. Iqqar-ac lxayrat lmeɛdaniya i yeǧǧan di Arif ad tent-nseyyeɛ nnit. Hadi siyadat cceɛb rrifi, wa laysa iḥtijaj. Hadi ɛizzat wa faxr. Cceɛb iqqar-ac neccin kafa, waǧi iḥtejja. Lmafahim meɣluṭa. Hadi laysa iḥtijaj ijtimaɛi. Amec teffɣen ca n beɛḍ leḥzab ssiyasiya di Lmeɣrib, usin-d ssawaren, wa iḥtijajat ijtimaɛiya kanat fi Lmeɣrib mundu ssittinat. Yeɛni, wa iḥtejjat neqqin. Hada laysa iḥtijaj. Hadihi siyadat cceɛb. Ay acetma d sucetma irifiyen. Siyadat cceɛb taqul bi anna neccin, acetma-tneɣ i ruxa i yeǧǧan di leḥbusat, i deg liḍrabat ɛan ṭṭaɛam, i tmettan dini. Neccin waǧi ɣa neḥtej. Ad nini i lmexzen, nniḍam haqat, kafa, kafa, wa hadi meṭleb, maci meṭleb, iradat cceɛb, iqqar-ac cek facil, facil ayyuha nniḍam, wa hadi siyadat cceɛb yuṭalib bi ḥuquqihi lmecruɛa. Lmecruɛa, لتسيير بلده، أرضه،